kadokave aphan ta chorolo, labangso press conference padoi pu pen nanglitum chetong thekpo. Isi pen ke ning duk meme ba ning oi meme pensi press conference ta pha nangkoklo. Labangso nanglitum aphan kepachini mate Karbi Anglong arat kadokave aphan kepachini pu abang ke je 29 August arni neli men President Jameson Timung lapen Mondol ahin Vice President nelitum banghini aphan General Secretary ahin pen press conference dosi song pen sorpat puso kepaklang. So aphuthak apotsi nelitum clear mane rat aphan pachini well lahenlo. Je nelitum 29 arni executive dolo, executive dolo, halabangso along debate discussion dolo. Amat halabangso along ketheklong abang ke nelitum abang ke agenda si set tangsi kevan ason nang, asonsi theklonglo. Athema penang isi hini debate pen abang ke ba debate ta leleng ko pensi laso committee ke phri phuna pu ahormu si vanronglo. Amat laso ahormu abang ke thirik telo, kopi chonghoilo, kopi apotlo, kopi phun nangji pu, kopi a-logic ba reason kosonlo, kopi ahormu laso reason nangpaklang tha ponlo. Laso ahormu si debate lo. Si laso ahormu debate pensi penang an ke song along abang ke non te aphrang tame meeting kadokave debate dobom, dobomlo. Ta laso debate along pen penang abang ke pajutji si abang General Secretary abang ke mei pen kajuilo. Ako de. Mei along pen kajuilo. Lason chokche pajut nangji kosonlo pu ahormu dolo sitame aning chepathihaklo, kajui. Sitame la aphi penang ching, penang dolang chitorko dolang sitame mei ma jut dothekthedetlo. To chok to, itum pulote, itum 30 arni abang ke nelitum joint kaita itum movement klemrap atum do, ASDC, KSA, KNCA 30 arni meeting doipo. Ma laso aphi te itum standing level tame chingvai thunang. Laso ahormu ta neli paklang thulo. Bang le ta aphi do thunang pu ahormu ta paklang thulo. Seta halaso alam abang ke arjudetlo, mane aning ithi asonsi dokoklo. Amat lapu lapen chekak phunlo. Chekak phun aphi abang ke lason mathathe tame aphi abang ke news along klang thuroklo. Mo pen neli pu alam, neli Jameson Timung KSA President lapen Mondol ahin Vice President aphan ke KSA pen pasung tuklo. Abang ke thirik tetlo ba manghuhaklo. Laso ahormu kosonsi keding, koson pensi laso ahormu keklem ma. Tame meeting ta jutdetlo, ta meeting si jutjedetlo, alangsi walk out detlo. Laso karjulong pen thirik tetlo, lapen aphi abang ke district committee atum, branch committee atum ta manghudetlo. Lason pulo laso ahormu kachiplang ke. Amatsi neli ke dambom, rong dambom, dambom pen tovar beng an birta alongsi nangchiru phaksi laso ahormu abang ke siksaklo pu ahormu abangsi chevang thusi ajo amatsi nelitum kopisi laso klemdetlo pu ahormu ta debate thulo itum penang KSA angbong ta lam thama dolo. Lasi lason ke chokche. Athema ke system kopima keklem ta hadak abang pulo. Latum keklem pon akam ke hijim meme lo pensi nangpulo. Amat neli ra chematha thu nangkoklo, kosonsi lo neli la ko ne kechethek longledetlo ma, ne tong chokche-olo ma, kosonlo lason kaningje de hijim meme akam keklem pon. Ko, laso aphan nangpaklang nai ponlo. Chet ajo amatsi nelitum laso angso aphan ke kopi pusi klem ma pu laso ahormu abang ke General Secretary ta nangklangkle, nangklangkledetlo. Sitame laso pen le langdam pote district committee, branch committee langdam pote neli ta ning ithi pen le mathadam ba nelitum mathadam pote puthot arni abang ke aron rip si keklem pura nelitum ta press conference dola neli la president isi a-power pen alangtum aphan expel ba kopine ta show cause notice pen chenglok explanation lapuson thak call me. Seta further mane KSA along laso nangdeng si nangdolo isi therak meme asi si KSA along laso ahormu nangle. Karbi Anglong adang si KSA aphan kepangrum pen isi ingtang muchotji mene pu aso aning kethe pensi aphong aphong pangrumlo. Amat laso det pen abang ke penang an atum Karbi Anglong kedo athek kethek kere atum pen penang birta nangle laso koson ahormu cheplangdet pu abang ke alanglitum ta laso ahormu nangkipuji atovar chelong thekdetlo, koson ahormu laso ahormu ke la-an ke. Mane akejunore nangpuja kujume le ta la lam longthekthedet. Lason angdengsi KSA along nangmandetlo. Future keklem ponji, khei aphan keklem ponji pu ke kamatha KSA atum la-an angdeng an avelo ma? Pohormu si KSA along rat along cheklang thurong aphi-ong cheklang onglo. La-an angdeng level si KSA atum dochotlo ma? Pohormu si cheklang bomlo. Apotsi neta netum chingvai thulo, pinan atum chingvai thulo pu kalilo. Koson ahormu konatsi kechokche kelele do ma, lason ahormu la-an angset angdeng ke pu ma chepangsam nangji pusi angdeng deng chingvai, chepangsam chephemso klem bomlo, chingki bomlo, chehang chehang nu pen chinghang bomlo, chingki bomlo. Laso ahormu pen vanglo, theklonglo, pinan atum abang kalanglo, laso ahormu abang pu ta chikobir ta dolo. Lapen thekdam thulonglo amatsi dolang, pinan non General Secretary aphan abangke kroikre thiplo. Alang abangke laso ahormu abang neke chirui un-e, neke klemtangdetlo pu lake chirui thekthelo. Laso angdengsi vang thulonglo. Amat lahai langdam-etlo, kopi pusi la-anset laso ahormu abang nangkelerok ma pu ahormu abangke KSA along le pen le dak kamatha pen labangso akam keklem kalidet. Angtan pen labangso nangkapartning dun laso aphu pensi kam keklem lason do pinak masi un-edetlo. Pinan abangke laso ahormu chinisi unlo sitame, pinan atum abangke laso ahormu nonpu still mane continuously neli sonsi chechardam thekdam longlo, nangpartning dun bom ma nangarchu dun bom sonsi theklong. Apotsi kevangjilang ta unji onglo. La-an angdeng level si KSA atum dochotlo ma? Pohormu si cheklang bomlo. Apotsi neta netum chingvai thulo, pinan atum chingvai thulo pu kalilo. Koson ahormu konatsi kechokche kelele do ma, laso ahormu la-an angset angdeng ke pu ma chepangsam nangji pusi angdeng deng chingvai, chepangsam chephemso klem bomlo, chingki bomlo, chehang chehang nu pen chinghang bomlo, chingki bomlo. Laso ahormu pen vanglo, theklonglo, pinan atum abang kalanglo, laso ahormu abang pu ta chikobir ta dolo. Lapen thekdam thulonglo amatsi dolang, pinan non General Secretary aphan abangke kroikre thiplo. Alang abangke laso ahormu abang neke chirui un-e, neke klemtangdetlo pu lake chirui thekthelo. Laso angdengsi vang thulonglo. Amat lahai langdam-etlo, kopi pusi la-anset laso ahormu abang nangkelerok ma pu ahormu abangke KSA along le pen le dak kamatha pen labangso akam keklem kalidet. Angtan pen labangso nangkapartning dun laso aphu pensi kam keklem lason do pinak masi un-edetlo. Pinan abangke laso ahormu chinisi unlo sitame, pinan atum abangke laso ahormu nonpu still mane continuously neli sonsi chechardam thekdam longlo, nangpartning dun bom ma nangarchu dun bom sonsi theklong. Apotsi kevangjilang ta unji ne un-e ne labangke theklongdetlo sitame continuously laso angbong banghini bangkethom dolo he. Nelitum thekdam long ateng ke labangso along third force nangchijok dun do. Halatum abang an SS tame nelitum ako kethek mulak inut abangke continuously sonsi klem bom sonsi theklong. Apotsi future mane akimi aphan choklo, mak dorapet nangpo, laso kachiruji atovar ta ketheklong ta atovar ta do-e sonsi theklong. Lasi nini nithom anlo netum kanghon sita laso ahormu abangke padover ta chokchede, akider ta chokchede, itum lam klar si pinangkokji pusi pini an abangke nangtum aphan laso ahormu abangke nangtum nelitum aphan nangkoklo. Lasi General Secretary ba nisi press conference along kedo atum an pusitame kedo atum an kadhek dodelo, pen kadhek atum abangke ketingne detlo, netum sita bhul detlo, dodelo pu dolo. Chok pu atum sadi klem nang, aphrang ateng pu atum ta kaningje dolo. Sa vangvelang. Si apotsi General Secretary abangke sitame un-elo pu ahormu theklong, sitame nelitum kamatha abangke pini pen abangke si pachini thu nangkokpo alangliphan, nithom angbong puthot labangso kachirui do thu nangpo pusi kachiningrilo bak kep nanglitum aphan kepachini thu alangliphan. Lapen hala kekroi kelang atum sitame labangso kachirui thu aphan nithom angbong apor pithulo. Labangso aphisi chirui thu thek kroikre pinlo pote koson loma pu ahormu abangke nelitum mo aphi Kadokave do atum kachingvai thurap sar pensi matha thu nangkokpo. Lahenlo neli pachini abangke. Pine pachinidunde neli lang ko pachini. Jongsi la nithom nangkok alangtum, along abang kuthe pulote nangtum a-figures ane so. Hala abangke neli committee pu kali, ladak district committee do, nelitum central pu pela hor isi matha pen nai pote katu henta parju nangkokpo laso angdeng. District committee pen chenglok, branch atum aphanta. Ba branch an kali lamte central penang kachingvai along pensi kopisi meji ma pu ahormu hadaksi klangthupo. Athema kepasun kopine pu ahormu kopine kejoike kali, a-faction kopine pado ahormu kejoike kali. Lasi neli kipu abangke ahoklo, KSA along abangke non het pele nangsi jokdun do kali. Aphongtin kachethak ta ha kecheng pen kachethak ta laso nangchijokdun do. Laso nangchijokdun pen KSA atum leadership ke-en atum laso abang karchakdun thekthe lapen ke kangsaidun un-e laso apotsi nangdobom. Lasonsi 2000 ningkan tame dolo. KSA atum angbong labangso karchakdun un-e. Komane komane ke dolo. Lasonsi non future ta aveji pu thekthe. Doji. Doji future ta lason doji sonsi theklong sitame laso along abangke hala KSA kosonsi klemponji ma hala ateng pen a-moral, a-wisdom ko-an ingcho ma halaso ahormu pensi klangpo. Si laso along abangke ahoklo nangchijokdun do, office tame hala kamatha un ajakong dunai pulo. Bang nangpu polling le keklemdet nai pu ahormu kali isi. Bang nangtoi polling le keklemdet nai ahormu kali. Lason lo pote mo kosonsi chiplangpo laso ahormu. Halaso kamatha ajakong dunai pulo. Ta lason kalidet pusi kedamtang ta lasonsi angdeng angdeng lason nangdolo. Lasi neli choningri abangke komane komane abangphu jame labangso abang choningrilo, labangso KSA along nangkachijokdun kopine nangkaphang hodun abangke ingtonsi melo. Athema nelitum kevangjilang prapjin pen abangke KSA kachingrumji aphan abangsi dambomlo. Unji rangrang unpo pusi ningthelo. Halaso angdengsi kedam nai apotsi lason pu ahormu lote si ningduk meme sonsi theklonglo. Lasi ahoklo future isi KSA atumsi keklempon thekji pu labangso ke-hope do, aphurkimo ta KSA atum keklempon do. Laso apotsi penang an atum labangso keklem dolo, kabor-i dolo. Labangso along mate koson ta ilitum KSA la ase a-message kedam. KSA keklemdun komane abang atakom det hai mene ningkan 20 ba ningkan 30 loki velang hai mene. Sita hala KSA arta pen ke 65 years lo pote arta si do-olo. Hala langdam nangkokpo, hala kopisi KSA kecheng ma labangso spirit. Hala thekdam long nangpo, Roman script kachesong, halabangso kosonsi kachesong hala spirit, kosonsi labangso KSA atum kachesong ma pen chenglok. Halabangso jer kejang atum KCS ta do nangji, Karbi Youth Festival bi nangji pu laso kamatha, laso spirit thekdam long. Ba 1995 MOU kachetok, labangso spirit. Lahai langdam-etlo pote, chini pamelo pote, arta le ningkan 20 lang pusitame, halabangso monit ke arta do-opo, sonsi theklonglo.